fangs that go bump in the night. What the? Jesus! Me. Jerk. Sandy. Okay. Shrunken head, broken legs, body parts on the concrete. Cut them up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave them dead, running like a track meet. Scared of nobody, what you know who I am. Swamp. You have any idea who you're fucking talking to? Or maybe you saw me in the playoff. I played for the fucking goddamn champions. Well, fair, cooking meat, cannibal, trying to eat. I got a zombie on me, and you can't harm me. Hey, watch who it. Do you voodoo, bitch? Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Sam B to Papa Shango, I'm Baron Samedi. Handful of fingertips, toss them up like confetti. Stay full of corpse bitches, I'm a pimp of the dead. Come fuck with a another zombie, drunk I put a stake in your head. Look, you want ghouls, I got fucking stupid get. Maybe everybody dies, I'll see your ass real soon. Crack bones to the mirror, hot sauce, and they suck it. Now my juju ain't nothing to fuck. Sir, looks like you've had enough. What's your room number? I'll make sure you get there safe and sound. That go bump in the night. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go! Excuse me, lady. Are you okay? Can you hear me? What are you doing, sir? This is the woman's restroom. I got a zombie on Sandy. You can't harm me. Who do you voodoo, bitch? Excuse me, sir. Are you okay? Who do you voodoo, bitch? Arms off of my bare hand. Who do you voodoo, bitch? Yeah. Smack your mama with it. Who do you voodoo, bitch?父は偉大な男だったわ。香港警察の主任警部をしていた。私が10歳の時に親友トライアドの用心棒に殺されたけれど、父のことはよく覚えている。その時、父への追悼として後を継ぐと決意したの。私はそれからも父が教えてくれた武道の練習を続けた。大学を首席で卒業して香港警察に入ると、
女性のみからなる初の組織犯罪対策部隊の一員に選ばれた。私は一生懸命働き、力の限り努力した。でも責任者の男たちは私たちを前線で使う気はなかった。約束したような訓練を受けさせてくれなかった。私たち女性にできる仕事とは思わなかったの。女の部隊はただの見せかけだった。代わりに上司にこのリゾートへ送られた。ここの受付、金持ちの西洋人を嗅ぎ回るスパイとして、父が恥じるような、父の思い出を汚すような仕事よ。でも言われた通りにする。私は祖国を愛しているから。でももっと大きな仕事をする力はあるの。実力を示す機会が必要なだけ。俺はニューオーリンズのルーアーナインで育った。親父は俺が2歳の時に無所に入ってそこで死んだ。お袋は二度と立ち直れなくなった。飲んだくれて役に手を出して、殴らない男となら誰とでも付き合った。俺を育ててくれたのはばあちゃんだ。10歳の頃からラップに憧れていた俺は、オールドスクールのフリースタイルラップにハマってバトルで勝ちまくった。でもチャンスは来なかった。全くな。ある年のハロウィンに Who Do You Voodoo Bitch を作った。ほんの遊びでな。それがロケットみたいにヒップホップチャートを上り詰めたんだ。俺は突然有名になった。グラミー賞に輝いてパーティー三昧だった。人生で初めてまともに金を稼ぐようになった。でも稼ぐそばから使っちまった。成功したと思ったんだ。わかるだろ。うまい話が消えてなくなるとは思わなかった。だからもう一曲作った。それからもう一曲、ちっともヒットしなかった。あれからもう10年だよ。ライブの話が来ても Who Do You Voodoo Bitch をやれと言われるだけだ。昔はベガスやアトランティックシティのカジノでライブしたのに、今じゃリノかラブリンだ。だからこのライブが最後のチャンスなんだ。ここにはハリウッドの大物がいるから、注目されればまた返り咲けるってわけさ。わかるだろ。昔は世界のトップにいたんだ。ダラスの先発クォーターバックだった。2回も有名スポーツ誌の表紙になり、2004年には最もセクシーなテキサスの男に選ばれた。デニス・クエイドとマシュー・マコノヒーを抑えてたぞ。そりゃ酒や薬を飲むこともあった。試合のために打つ注射に比べれば大したもんじゃない。痛みを和らげるのに必要だったんだ。わかるだろ。でも俺の最大の悪い癖はスピードとアドレナリンだ。速い車を見つけては財産をつぎ込んだ。言っておくが、運転はうまいんだ。あの時も競争していたバカ野郎が横からぶつからなければ事故を起こすことはなかったし、あのかわいそうな女の子もまだ生きていたはずだ。足を6箇所複雑骨折したのもあいつのせいだ。酒を飲んでいたからってどうした。俺はシラフより酔っ払った方が運転がうまいくらいなんだ。もちろんその後はまともにプレーできなくなり、刑務所を出たらチームもクビになった。契約の道徳に関する条項に違反したんだと。カナダのセミプロチームでプレーする羽目になったよ。でも俺はまだ有名人だからな。だから献血運動の宣伝のために招かれた。そのために地球の裏側までファーストクラスで送ってくれたんだ。俺の名前にまだ価値があるから。ローガン・カーターはクソ野郎なんかじゃないさ。
金持ちのクズどもは大嫌い。皮肉なもので、私は命がけでそんな奴らを守らなければならない。それが私の仕事。このお高いホテルに来る金持ちや有名人がバノイで羽目を外してるのを、ボディーガードとしてお守りしなきゃならないわけ。昔はシドニーの敏腕刑事だったの。アボリジニのハーフかつ女性で初の刑事よ。同僚とやらのいじめに耐えるのは楽じゃなかった。半分は女だから、半分は母親がクーリ族だから嫌われた。刑事になるのに12年もかかったのに、それでも奴らは納得しなかった。昔ながらの男社会なのよ。司法制度全体がなってない。10代の薬物中毒者が永遠に閉じ込められて、大金を盗む老いぼれ白人どもは罪に問われない。昔捜査していた男が14歳の娘を虐待していたのに、政治家とコネがあるせいで逮捕できなかった。娘が自ら命を絶った後、奴を問い詰めたけど笑われただけ。奴は銃を出して言ったの。お前を殺したところで誰も気にしやしない。お前は何者でもない、ただのアボリジニのクソ女だって。だから銃を奪って奴を撃った。正当防衛だったけど刑事はクビに。12年の努力が水の泡よ。最悪なのは奴を殺せなかったこと。いつかあいつの息の根を止めてやる。